dun, da, run, run, da, run. Welcome to the Pokemon world. Da, ra, dun, ra, da, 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 ra, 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 da, da. The Pokemon, Pokich, comic, legendary Pokemon. Da, ra, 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 da, ra, ra. Mario, dun, da, run, dun, da, run. Poke Transformers. Oh, Clifford. Charizard. Da, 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 da. So we'll finally find the Pokemon world. Oh, Pokemon. Da, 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 da. So today, tomorrow, we'll find out the Pokemon world of Turkey. Ta-ran, ta-ran, ta-ran. Ya, Fabián.